다른가 너와 다른가. I listen to it on the internet. Being Tsonga in SA. Listen live, online, online, online. In SA. Yes. Mfana mani? Ndikatekile Maringa. Tsemso Mabasa. Na Fumani Angelo. Namuntlha na is the special guest. All our guests are special. All guests are special. Yes. But also swi na ti-level. Nkulu wa munhu. Like, Yes. I'm not being a especially in Tsonga. Service kuma wi sama ngesibalo. Maxaka, namuntlha hi na nkulu wa munhu tanihi nga vula. Hi na jaha ra varozwi. Na Ingumbini na tatana Xiloho. Va fikile namuntlha hi ta bula hi Vutsonga va tlhela va hi tshweta leswi vona va nga swi tiva va nga swi dyondza ku ya hi malembe. I vanhu van'wani va nga hi rhangela ndlela. So we decided ku ri hi va rhamba va ta dzumba na yena va hi tshweta ndlela ku ri Vutsonga lebyi ku ze byi fika laha swi fikise ku yini. Se amamukela ku ri ku Ahee, minjhani mpfhuka? Hayi no, hi pfukile mo pfuxela vona. Na hi pfukile. Hi tshemba ku na vayingiseri na vona va ha pfukile. A hi ta tshemba tani. Loyi a nga na swicelo u ta hi tivisa. Swi tirhisa sweswo. Se namuntlha before hi nghena ka timhaka ta politiki hi lava ku tlhelela ndzhaku hi tiva hi mi tiva n'wina as munhu. And mina specifically mina more interested in Mbazima the writer. Of course you would be. So yes, hi mhaka ku buku ya va Mbazima yi fana na album ya Dr. Dre ya Detox ku ri ni kha hi tshembisiwa ku ri yi le ku teni hayi rentini na namuntlha. Yes, se mina ni teki swona swo tiva ku buku yi kwihi kambe yi nga se nghena bukwini va Mbazima va tswariwa kwihi mani ku endleka yini hi nkarhi lowu va tswariwa kwihi mani? Oh, mina ni n'wana ndhuma wa Goxana wa Mapulani wa Kwahle wa Lowani. Kasi mhani wa mina i Nyanisi N'wahatlani wa ka Mavhikani. Kahle kahle va ka hina hi nga ha vuli leswiya swo va ta na van'wani kusuka hala vo Central Africa, a Vutsonga, Mozambique. Ni nga vula leswaku va nghene hala sweswi hi nge South Africa hala Nkambeni a Kruger National Park hi 1700. So va tshama koho ku famba ka nkarhi kokwana wa mehe Goxani a rhurha a ya tshama kun'wani a yi kule ngopfu na kwahala se sweswi hi nga kona va nge hi le ka Machukumisi. Kasi makwavo wakwe a sala kwale Nkambeni a ya susiwa hi chovha ku nga nkulukumba Mahlathi. Van'wana va ka hina va lava van'wani va tiva hala ka Mbedle loko munhu a ri hala ka Nkomo na vo va lava va ka Xiloho van'wana va ka N'waxiphisana. So and then va tshamele kona ku fika kwala ka vo early 1920s. Se mi kuma leswaku ku famba ka nkarhi loko se ku sa sungula ku nga si suka swa chovha ya Mutsonga Mutsongeni, Musutha Musuthwini, Mvenda Mvendeni ku rhange mi kuma leswaku valungu va phanga mapurasi ya vanhu vantima. So rin'wani ra purasi leri va nga ri teka a ri ri purasi ra kokwana Goxana. So bava hi loko va suka koho va ya tshama ka hahani wa kona kun'wani va ri hi le ka Mdono. Hosi Mdono sweswi va le va tshama na vanhu va vona hala a Tiyani. So va tshame koho ni velekweni ri kona hi 1958. Swi kuma leswaku ku famba yana ka nkarhi se na swa Verwoerd a swi sungurile. Van'wani va suke hi TGG kambe halayani vo lo suka hikuva va ku ri no fambani mi ya hala. So ematshan'wini ya leswaku va ka hina va famba na va ka Mdono va ya Tiyani va suke va famba va ya a Holofani. A Holofani a va ya kona again hikuva. A ku ri na makwavo wa vona tatani hala tlhelo a va famba na van'wani va vitaniwa va ka Xekele va ka Rikhotso hikuva a ku ri na xigubu. Xigubu lexi a xi tshama kwele kaya, xi pfa xi tshama ka hina, xi pfa xi tshama ka Xekela, xi pfa xi tshama ka Manganyi. Ku ri hileswaku ku cina vabuti wa mina, ku qamba vabuti wa mina van'wanyani, so mi kuma leswaku va vo tala lava a va ri swin'we hinkwavo va ye va tshama a Holofana. So hi khona ni nga kula ni ri kona. And then here Oliphant's Hoek. Oliphant's Hoek hi le kwini? I yini? Is it the same place? Oliphant's Hoek is the same place, ko va ku valungu va ri Oliphant's Hoek, hina hi vanhu va ntima va ku no hi le Holofana. Oh, I see. Sorry, I BLS. Se mi va le vukosini n'wina? Hayi, hi va le vukosini swinene, hi va le vukosini. Ma tifanela na Fumani. Miri hi va le vukosini, ko va ku kokwa wa mehe vona va suke va siya vamakwavo, va vula leswaku ri no vona swa vuhosi a va lavi ngopfu, naswona va lava ngopfu kwalomu yi hisaka kona, so va famba va lava kwalomu ku nga lwiwaku kona. So, ku na xin'wana like maybe like I know there were forced removals. So question leyi like was that during that time you hear a lot of different stories. Some va ku byela ku ri like there's a gentleman ni nga n'wi interview ku ri eka ka vo a ku na tihomu, ku na swifuwo swo hambanahambana. Ivi loko vanhu valungu lava va ta, they literally va swi tekile ivi va susa vanhu lava. Other accounts u twa ku ri a va phikizana ku ri the furthest who can go i misava yeleyo. Is that a factual story how they did it, kumbe a vo mi susa hi nkanu va sila va teka? How did that exactly happen? Well, tindhawu ta hambana. Ku na lomu a mi kuma leswaku ko va a nkambeni ku na ndhawu yikulukumba, se loko va fika laha vo to fika va avelana ndhawu, n'wina va ya mi veka ka ndhawu yitsongo, and then vona loko va titsemela swi ya ntsena hileswaku hanci yakwe yi nga famba yi ya fika kwihi. Ni xa hanci na hanci ni twa. Swi hambanile sweswo na leswiya swa forced removal leyi nga va kona, hikuva hi nkarhi wolowo a mi kuma leswaku va fika laha va ku ri no ku na vanhu va 20 la, 20 leyi already va mi kumele ndhawu laha mi yaku kona, already ku pandiwile switandi, you can see ku ri no leswi hi nge hi le malayinini. U ta kuma leswaku ku na xitrata, ku na miti ya 4, and then loko xi hela ku hlanganiwa hi hala ndzhaku, ku va na miti ya 4 hi halayani, ku va na xitrata and all of that, so it's a form of a proper settlement. The same setup hi nga na yona sweswi. Yes, amalayinini. So that was what it was. That the difference i ku ri swa swifuwo ne, it was not so much ku ri va ta teka swifuwo swa n'wehe, it was more ku ri the way you do it is to either limit ku ri u nga va na swifuwo swingani, kumbe mi ku swa theleriwa, and once i ku tihomu ta theleriwa, so it means you've got to decide ku ri no ni na yona mali yo ni nga hakela muthelo lowu. Mthelo lowu wa tihomu, or else you cull them. You cull them. Why? Because remember, na madyelo laha mi yisiwaka kona va tekile. Yes, there is not enough grazing places, so va tekile, so swi boha leswaku mi fanele mi kuma ndhawu leyi nga kona. But mhaka yo thela a yi nga endleriwi ntsena leswaku swifuwo swi va swintsongo, a va ndlela na leswaku mi fane mi famba u ya tirha. Tirha, yes. U fanele u famba u ya tirha, u ta kota ku va u va na mali. I read something. I ta kota ku hakela mithelo. Mithelo. I read something recently. Yeah, but a ku ri hut tax. And they differed per region. E KZN. Loko u ri na vasati va ku tala, a wu hakela tax ya ku tala. Loko u ri na wun'we, a wu nga hakeli. Well, no, KZN, that particular area. Hala ka yo a va yi endla njhani hut tax leyi? No, swa hambana mthelo. Mthelo generally i xibalo kahle kahle, so va ta fika va ku no la I listen to it on the internet. Listen to it on the internet. Being Tsonga in SA. Listen live, online, online, online.